tongthai Tipraland. Chung sai ou Tipraland. Chung nang ou Tipraland. Abo hathái Tipraland. Kena toisa Tipraland. Chini tongthai tongna toisa Tipraland. Chung nang ou Tipraland. Chung sai ou Tipraland. Chung nang ou Tipraland. NC Debbarma ni tete wo TTAADC no Tipraland snam nai. NC Debbarma ni tete wo TTAADC no Tipraland snam nai. Are khe bo chuba chale nai. TTAADC no Tipraland snam nai. NC Debbarma ni tete wo TTAADC no Tipraland snam nai. Para para Tipraland. Jaga jaga Tipraland. O para para Tipraland. O jaga jaga Tipraland. Chung sai ou Tipraland. Chung nang ou Tipraland. Joto IB songni takhukgo, tai tini Kanchanpur sub division IPFT committee bai jugal wo panda, bo panda wo, o Kanchanpur sub division wo phai ye nangkhruh phainai aini party IPFT central ni netritwo totha Raima Valley ni chini bromnang MLA ebong aini phaiyong, ebong bo aini phaiyong khe keha bung Raima nini Ompi Nagar ni MLA, tai party IPFT ni bobo assistant general secretary, hingkhe joto chini party ni songothon ni central, hingkhe joto chini party ni songothon ni central, division, ba jela stor, joto netritwo rao no ang khabai khubai hambai. Tini yo bari tongthao, chung 2022 ni prothom chini party IPFT ni keha chung tini no poila awas tuisa ou je party IPFT chung dirgho prai 1 bochor chung sring sring khe tong ha, abo tini yo khe chung joto mle bai no party ni chini stand no chung tei khe thik de tong kho, abo chung nailai ha, abo bari kaham group gathering ong ha, ongmo ni uklau wo teibo khupo kaham, tini bibhinno rajnitik dol khai tongnai, jemon CPM ongtho, ba baksa Tipra Motha ongtho, ba baksa nini BJP ongtho, joto bibhinno rajnitik national, regional khai tongnai rao, joto tini party IPFT ni andolon ebong party IPFT ni tongmung tangmung no hamya ye, tre waiha no gbang songkhok 151 family, 452 voter tini ktal babe chini party IPFT yo join ri ha. Brao no belai party IPFT division committee ebong central committee ni pokho ong ye ebong chung joto MLA rao, chini MLA ni sorkar ni pokho ong ye pho no bari khakchang ye ma tong ha. Amo ye buskang wo tre bodei khe phainai, abo nrao division committee ni sakthaimo ebong otro Kanchanpur elaka basi ni joto aini songram ni takhum kho phai ya kho phainai hing ye tongnai rao no pho chung bodei onusthan program tor khe ye no boni madhyome khe buskang pho chung lasao nai. Abo ye joto Tripura basi chung IPFT tong kho, ebong 60 number last Bidhan Sabha seat, ei Bidhan Sabha seat ni hoite no IPFT Tripura wo tei hakthang khe phainai ni baoh wo tini last February, himba 28 tarik February 2022 wo bo keha joto Tripura basi ni thing yo message, ebong chini party IPFT ni joto kormi rao jani jani joto juga tong ou, joto ready tong ou, ebong chung agami din no teibo kaham result khe mai nai, asuh no joto no. Acha, tini yo bsa jora rao no brouh thum no? Tini yo samai ya sothik, onumanik, je khe pore 4 hoite 5 hajar, boni bsing yo tongnai brouh jothesto ong ha, Anando Bazar 23 state ni, chung michil pho no thik moto hinglai mai ya ong thanng ha, kintu chini kuno miking kroi, announcement chung sudu onchol stor, primary stor wo sisa sisa meeting khelai ye, chung keha joining program phong ha, ebong tei bosikta ni chung joto malai somo phong ha, keha program khena hing ye chung chenglai ha. Aro jaga chung tini jonosobha ongnai joto dole dole phaiphi nai hei se poster, nini, mai nai bazar bazar poster, bazar bazar miking, bazar bazar potho sobha, bazar sobha, abo dei chini system kroi, joto kha laising ye mkha laupai ye mphuh wo chung misil ma khe nai hing tongnai rao sroh, chung keha pho bukbu kroi, joto kwkrwk, ebong joto kwkrwk tini yo joto no phaipai ha, prai 5000 kasakasi chini gathering ong ha, ebong kwtal phainai pho no 152 poribar ebong 452 voter hing khe betha khe ye bang ha, buskang pho chung tre bangnai, baha khe Kanchanpur sub division hoito ba tre rajnitik dol bari durbol ong thanng pho tong ou. Asuh. Koita gaosoba rao no thum ha? Oro chung sudu 60 constituency. Chung jodio Kanchanpur sub division tinta block bai khe ye chung tini Kanchanpur sub division ong ou, kintu aro hing pho chung baki duita block 59 constituency ni ong baoh ye, aro no chung joining pho lai ya, ebong nrao phaimai khe bo division ni jehetu sonmilon tongba, dui ekjon khe phai di, gari gura reserve khe phehnai kuno proshno ya, sudu tini ekmatro 60 constituency ni keha shokti porikha khe nai, IPFT bsa atong pho nailai nai hing ye, 60 constituency ni no tini, mane, ma hing nai 95%. Tini je gathering mani 95%, almost bo 60 constituency IPFT ni party ni no. Khe sir, bo program tini no, bo jonosobha pai tre program tong de? Tini bo jonosobha pai tini keha program tongnai. Tini chung buskang phainai, nini 2023 ni Tripura Bidhan Sabha ni nirbachon ni prostuti totha chini party IPFT ni Tipraland ni movement no tre kthang ebong tre smooth khe tuisanai ni ba panda wo chung sokto ekta division committee chung gothon khe nai, sudu IPFT ya, chung tini bini allied organization ba brother organization je tongmo chung bai tongnai. Jemon IWFT ongtho, Youth IPFT ongtho, ATISA ongtho, TPB ongtho, hoito ba nini IW, mane motor songothon ongtho, joto songothon ni no chung waiha bai no keha reshuffle ba review ong nai. Tini sarui ni 3ta ni chini joto delegate chung thumlai nai, sarui yo chung joto program chengsalai ye no, sarui yo joto thungha zaga tong ye no, porer din no chini sal ni sarui ni 2ta jora chini program tong ou. Chung joto committee buskang ni haba wo chung choba wo lam ri le nai ba wo, sokto ekta committee khe ye no, joto smai tanglai ye, chung bahchalai nai, abo pho no chini program tong ou. Sudu bo chung tini ro joining ebong gathering program ya, abo pai khe chung joto jara protinidhi kláinai rao, abo protinidhi rao, o conference wo tongruh nai 2 din ni baoh wo, tini sarui ni 3ta ni chini chung cheng nai. Khnai ni 2:30 3ta jora wo. Hambai.